Pasian tate khempeuh in hehpihna tawh na ngai un. Pasian tel tuucing maw, ahih kei leh Pasian tel siampi maw cih a tom a, tuucing a mankan, ahih kei leh pawlpi kiang a mankan, ahih kei leh siampi a mankan. Tuate hi dinmun ding in ah le Pasian nasem khat peuhpeuhte hi dinmun. Pasian a maw, a dawimangpa. Lai Siangtho tang 2 tang 3 sim ni, tua ciang a thu limtak gen ning maw. Om dan ding. Thu ngen ding na ngak un ci thoi ve. Pasian sawl maw, sawlna i bil a zak kul. Sawl takpi maw, nang lai theihna sem maw, mi nang sawl sem maw, panmun awng khat tuhkhia maw, panmun awng in sem maw ci na hih leh dawi a. Mate lian 9 a neu 38. Tua ahih manin ama an a la dingin, an neipa in a nasem tampi hong sawl nadingin thu ngen un a ci hi. Thu ngen phot ding. Tun, vangliatna nei un sem kei un, thu ngen ding, vangliatna ngak ding maw. Jesu gen kigen lo. Sawltak lian 1 sim ning maw. A neu 8 na sim ning. Sawltak lian 1, a neu 8. A tom a, Sawltak lian 1 a neu 4 pan 8 hi na, 8 na sim phot ning maw. 8 na sim ziau ning. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua sung, Judea gam sung le Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi. Ciamteh. Luka a lian 24, a neu 49 sim lai ning maw. A tomna, vangliatna nei lopi in bangmah sem vet lo ding cih thu ahi ve. Tua ciang vangliatna nei lopi a kihaiset mah tak cianga zuau bek kiphuak in ah khat le khat in ah zuau gen den. Luka lian 24 a neu 49. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah, dena Sawltak sungah gen, note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh hih Jerusalem khuapi ah na ngak un a ci hi. Tua vangliatna bang. Tun, Marku lian 16 a neu 17 pan sim ning maw. 17 pan na sim ning. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keimah hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Gul a lawng hang bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn hangun zong bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, cinate a dam ding hi. Tun sim nawn kei ning. Jakob, James a lian 5, a neu 13 pan 17 sim in. Na pawlpi sung uh panmun neite kiangah a dam lote, lungkhamte na om leh pai unla, sam unla, thu hong ngetsak leh dam ding a, a dam lote, a lungkhamte suakta ding hi. Mawhna neite nangawn na mawhna Pasian maisak ding hi, ci ngiat ve. Tua tak ciangah, tua takah mawhna pen tua siampite mai-ah, tua siate mai-ah pulak ding ci. Pasian gen kigen lo. Okay? Tua kong simte tawh na kituak kei leh Pasian tel siampi hi lo, Pasian tel tuucing hi lo, Pasian mizat zong hi lo. Siampite bek hi lo, Pasian mizat zong hi thei lo. Tun John a lian 10, a neu 1 na sim ning maw, Jesu gen kigen lo. John a lian 10 a neu 1 na, tua ciangin Jesu in a mantakin ci lehang, tuukulh kongah lut loin, a mundang panin kahin a lut mite pen a guta buluh ahi hi. Ciamteh. Lai Siangtho tawh a kituak kei nak leh kei a hi, kei dawi a hi ci Jesu gen, kigen hi lo. Okay? Tua ciangah a panmun a taisan kawikawi tungsiahte hong cici tawh kisai lo. Na tungsiah pen Jesu bek, Kha Siangtho Pa Pasian bek hi ding. Pawlpi kem khat pen tai khit thei lo. Malaysia na kei lo, Malaysia na si dong sem ding. Kawlgam ah sem leh Kawlgam ah, America na sem America, Kawlgam pan America pai ciah nawn lo cih khawng Pasian tel lo, dawi tel hi pah hi lo. Lai Siangtho sang kah hong pai na ciah nawn lo cih khawng, gospel hong pai ciah nawn lo cih Pasian tel lo, dawi tel hi lo. Lai Siangtho ken sem ding, kei tel. Kei kong gen lo, Lai Siangtho gen maw. John a lian 10 a neu 4. A neu 4 na, tuute khempeuh a pusuah khit ciangin amaute mai-ah tuucingpa pai a, a tuucingpa aw thei uh ahih manin tuute in amah a zui uh hi. Okay? Tun John a lian 10 a neu 8. Keima hun ma-in a hong pai mite ahih leh guta buluh ahih manun tuute in amaute don lo uh hi. Tua ciangah na pawlpi mite in nang zahtak theih kei leh nang pen Pasian tel lo, dawi tel hi pah ziau maw. Tua ciangah John a lian 10 a neu 11 na pan sim ning. Keimah tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi. Taisan ngei lo, si ngam. Khat a cen, khat a cen a si ngam, tai ngei lo ding. Kua genset, kua langpan, kua kisai lo. Hong kithah dongah om ding cihna hi ve. Okay? Tuu nei taktak ahi lo, a kicial tawm tuucingpa in giakhawng a muh ciangin a tuute sihpih ngam. Giakhawng a muh ciangin a tuute nusia in taisan ahih manin Ahih manin tuute a kihehthang gawp hi. Taisan ahih manin gia in tuute man a, a tuute kihehthang gawp hi. Amah a kicial tawm ahih manin a tuute khualna lungsim nei lo in taisan ahi hi. A gilpi a ding bek ngaihsutna tawh a sem khempeuhte hi maw. Tungsiah pan cin ah, gam khat khawng ah piang zel, state dang ah, pine dang piang zel, Kawlpi a sem zel, Tonzang a sem zel, Cikha a sem zel cih dan, Malaysia a sem zel, Zangkong a sem zel, USA a sem zel, tuate pen gilpi na sem bek Pasian a hi lo, dawi a. Ciamteh, Philippi lian 3 a neu 17 pan 19 sim kei ning. Korin lai khat nihna a lian 11 a neu 13 a 15. Amaute pen Pasian a hi lo, dawi a hi, kote ngetteh un ci. Gospel a vak Silas le Paulu pen gospel vak suak, amau pawlpi kem lo. Peter pawlpi kem pen gospel vak nawn lo, pawlpi mah kem pah. Ciamteh, zut bang om lo. Ok. Jesu in Peter pawlpi kem ding a sap teng bang ci sem? John a lian 21. Jesu in bang na sam? Amaute sang nong it zaw hiam? He, thum ve ci tak ciang a, itna a tam zawte bek in ah pawlpi kem ding. He a ci tak ciang a, tua le ka tuute kem in a ci ve le. Taisan un ci lo, kilaih un ci lo, zong laihsak bek lo, Peter bek kemsak hi ci lo. John a lian 21 a neu 14 pan a vekin sim suak in. 14 pan na 25na ciangah, ka tuute na kem in a cih manah, nong it zaw hiam, nong it zaw hiam, nong it zaw hiam, a kan hua, Johan-te, Andrew-te, a Paulu-te sangin ah, Silas-te sang nong it zaw hiam a ci a vek a, punlin taka kawksuk, amau sang nong it zaw hiam, he hong it zaw, he hong it zaw a cih tak ciangah pawlpi kem a om thei pan hi maw. Ciamteh. Tun, tua pawlpi kem dingte na, zi khat bek nei ding, a mi ama innkuanpih uk zo ding, etteh tak ding, kei bangin cin pau ngam ding ci ngiate. Tua takah Peter sim masa ding maw. Peter in zi a neihna kuaman gen ngei lo ding. Mate lian 8 a neu 15. Jesu in ama, Mate lian 8 a neu 14 pan 15. Peter in ah Jesu va pai a, Peter sungnu nat tun in a lupna tungah a lum a mu hi. Jesu in ama khut va lawnsak hi. A natna dam pah a, amah zong tho in a zinte a do zo pah hi. Peter in zi nei tak ciangah a zin do. Ok? A sungnu na. Tun, mipite adingah, pawlpite adingah thuman taka si ngam den ding, kiham ngiat ding ci. I pawlpi sung, i khuasung khawng mi kilai khawng, mi kigensia, mi kido khawng om leh amau si ngam a pai pah den ding. Joshua a lian 3 a neu 1 pan 7, Joshua a lian 4 a neu 6 pan 7. Siampite ci tektek. Kei ko bang un, ko innkuan bang un ci-in a pau ngam ding hi ci ngiat. Peter masa a lian 5 a neu 2 pan 3. Maw. Tua ciangin ah, Ezekiel a lian 34, a tom in ah, Ezekiel a lian sim pak ning, na khoi i tek ciangin ah. Ezekiel a lian 34, a neu 2na, nang sim masa ning na, tua ciang a paipai nang sim ning. Kong sim ding pen Ezekiel a lian 34 sung hi na, ka ut uh nang sim ning maw, 34 a neu 2. Mihing ahi Ezekiel aw, keima tuuhon ahi Israel mite, Israel mi a cingte mawhsakna thu gen in, amaute kiangah thu gen inla, Topa Pasian ahi keima thu gen in, amaute kiangah hih bangin gen in, Israel mi a cingnote aw, gimna na thuak ding uh hi. Siampite samsiatna tungta ding. Nomau mahmah na kivak uh a, tuute na don kei uh hi. Tawm gen ni. A pawlpi mite kin vet lo. Zu a ne zong, zate zong, pasal zi a lai zong, zu a zuak zong, zu a lei zong, number 4 zuak zong, number 4 a lei zong, fancy dai zong, fancy dai a lei zong, a nu a pa a kihta kei zong, a tate a pata kei kin lo, 10 piasak, lamsak, a kei leh sumpi peksak, an pal piasak, a biakinn huhsak, leisak, buaisak bek hi, ama pumpi kin lo, ci maw. Tua hanga ci. Ezekiel a lian 34 a neu 8 a sim bang ning. Kei pen a nungta Topa Pasian ka hi hi. Ama ka hi takpi mah bangin keima thu nong ngai ding uh hi zawk hi. Hi napi-in tu-in a cing om lo ahih manin gamsate in ka tuute manin that in a ne uh hi. Maw, pawlpi mite kisem ang ta, bang hang siampite gina lo, ci maw. A pawlpi mite kiang sawmkhat ne, sumpite ne napi, la napi, dong napi in ah a pawlpi mite pen laman hih lo. Mate lian 28, a neu 16 pan 20. Kong thupiak khempeuh a vekin hih unla, tua khit tak ciangin ah Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui phum unla, keima nungzui mi suaksak. A khiatna bang, kha mangthang man kiksak, kamsangsak, mi cina damsak, dawi hawlkhiasak, mi kilem lo kilemsak, tua ding pattah un. Lai Siangtho sim kei ning. Johan a lian 1 a neu 51. Johan a lian 6 a neu 40. Johan a lian 10 a neu 27. Johan a lian 5 a neu 37 pan 38. Kamsangsak ding, mi cina damsak ding, vision musak ding, mang musak ding. Tua dan in pattah un ci maw. Titus a lian 1 a neu 4, a neu 5 pan 14. Ama innkuanpih uk zo ding ah zi khat bek nei ding. Timothy masa a lian 3 a neu 1 pan 13. Timothy masa a lian 4 a neu 1 pan 4. Zi khat bek nei ding. A pawl a limtakah aman a innkuanpih pattah zo ding ci. Zi nei lo ding a cite zong dawi lutte hi ci. Kei gen lo. Paul gen. Timothy masa a lian 4 a neu 1 pan 4 maw. Ok. Peter in zi nei ve. Mate lian 8 a neu 14 pan 15. Peter in zi nei. Ok. Tua tak ciangin ah, a tu min ah, hih sungah kong gen nop thu in ah bang teng om lai hiam cih leh, a Lai Siangtho a tangtang gen ning maw. Biakinn sungah van na zuak leh, van na lei leh, na zuaksak a, na thukimpih leh, dawimangpa mizat nang pen Pasian mizat lo. Mate lian 21, a neu 22 pan 17 a tom a, Jesu puakkham a sia kitom ziahziah lel lai ve. Kitom mang, tua kitomsak kua, van zuakte, van leite hang hi ziau lel. Tua ciang minam gensiate, pawl dang gensiate, tuate hang. Tua pawl gensia, mi gensiate, minam gensiate, pawl dang gensiate, tuate khempeuh dawimangpa mizat, Pasian mizat hi lo, Pasian siampi lo, Pasian tuuti hi lo maw. Rom lian 16, a neu 17 pan 19, Sawltak lian 20, a neu 30, pawlpi mi a gukhiate, tua takah. Tua ciang ah, Galati a lian 5, a neu 19 pan 21, pawl dang gensia, pawl lungtang neisakte, Johan masa lian 3, a neu 10 pan 15, mi deidan mi gensiate, biakinn sungah maw. Minam gensiate, mi deidante, James a lian 2 a neu 1 pan 13, a vek a hell tung ding. Tua ciang ah, i Korin laikhak masa a lian 1 a neu 12, Korin laikhak masa a lian 3 a neu 4, pawl deidan pawl lungtang neite, a vek vua hell tung ding. Tua ziau, tua ciang nang kua, na mite tua bang tentan pek nang dawimangpa mizat, dawimangpa siampi, dawimangpa tuucing. Maw. A tuma, sawmkhat a piak man amah upna neisak ding, pa theisak ding, tapa theisak, Kha Siangtho theisak ding, a nu pa zaktasak ding, a tate pattahsak ding, zi lailaih, pasal lailaih huatsak ding, pawl deidan, minam deidante huatsak ding, tua bang khit ciang sawmkhat piasak panin Jesu gen, kei gen hi lo. Mate lian 15 a neu 3 pan 9, Mate lian 23 a neu 23 pan 24, Roma a neu 33, Luka lian 11 a neu 42 pan 44, Jesu gen, kei gen lo. Hoihtakin ciamteh. Mate lian 5 a neu 13 pan 20. Na siapa sang, na thuman zawk a, na cihtak zawk a, na limcip zawk le bek nang pen vantung gam tung ding Jesu gen. Ciamteh. Tua siaman kan lute sang a cihna hi. Ciamteh. A khatna, vangliatna nei lo pin sem lo. Na nei hiam? Hei kong. Vangliatna na nei hiam? Jesu gen, kei gen lo. Sawltak lian 1 a neu 1 pan 4. Luka lian 24 a neu 44 pan 49. Sim. Marku lian 16 a neu 16 pan 20. Sim suak. Mate lian 10 a neu 8, kong piak vangliatna mawhna kong piak hi. Pau Tawng aw, na zatna man na ngen vet ken. Mi cina damsak, mi site thuaksak, dawi va hawlkhia in. James, Jakob lian 5 a neu 13 pan 17. Elijah zong sangkah kei. Aman hih bang sem thei leh, nang le kei sangkah bang hang sem thei lo ding, sem thei ding a law. Ciamteh. Lai Siangtho gen, kei gen lo. Ok? Tua ciangin ah, biakinn sung van zuakte van leite kilawm Jesu in thu hong pia hi. Maw? Pawlpi gensiate, na vek vua hell tung khin ding. Tua ciangin ah, Isaiah lian 33 a neu 10, Isaiah lian 33 a neu 15 pan 16. Thuman gen in, tua an kong vak ding a, lungnuam takin kong khangsak ding hi. Pa Pasian gen, Pa David gen. David cih pen, a min, a man pen hi. Hallelujah. Huai ai ve. Hallelujah pen David a cihna ai ve. Ciamteh. Hallelujah, David cihna. Mangmuhna a lian 19, a neu 1, a neu 4, a neu 5, a neu 6. En suk. Hallelujah a kici pen pahtawi un Pasian, pahtawi Pasian, pahtawi un Pasian a cihna hi ve. Phat un Pasian a cihna hi ve. Tua pen Hallelujah pen David a cihna hi ve. Hallelujah David a cihna hi ve. A tawm a tu kau kila hi ve. Maw. Pasian Hebrew mite pen hopih ta tua hang hi. Amen.